Aku dulu salah satu penderita asma. Gejala yang sering aku alami batuk, napas bunyi, dada sering sesak, dan badan gampang lemas. Untungnya ada madu Likasma. Likasma formula madu dengan racikan bahan herbal terlengkap yang telah terbukti bisa menyembuhkan penyakit asma dan saluran pernapasan kita. Cukup dengan satu produk Anda dapat terhindar dari berbagai gangguan pernapasan. Tunggu apa lagi? Kini saatnya Anda menentukan masa depan. Mulailah hidup sehat dengan Likasma.